Merhaba arkadaşlar. Bugün de sizlerle başlıktan anlamış olduğunuz gibi bakla kavurması yapacağım. Öncelikle tavama yağ koydum. Şimdi yağdan sonra burada yaklaşık bir yarım kilo kadar falan baklam var. Bunu döküyorum. Şimdi sarımsak koyacağım. Burada sarımsağım vardı. Onu koydum. Burada ben malzemeleri söylemeyi unuttum. Bakla, sarımsak, 2 diş sarımsak, 1 çay kaşığı kadar şeker, yarım çay kaşığı kadar tuz, 1 yemek kaşığı salça koydum. Öncelikle bu yağda baklamı ve baklamı ve sarımsağımı kavuracağım. Ben bunları hemen kavurup geliyorum. Baklaya şu anda şekerimi ekliyorum. Bunları hemen karıştırıyorum. Bunları artık beraber kavrulmaya yakınlaştı. Bunlar şimdi kavruldu. Bunun artık ağzını kapatacağım. Ve biraz böyle bekleteceğim. Bir 5 dakika kadar falan. Biraz daha kavrulması için. Böyle biraz daha beklettim. Ama biraz daha bekleyecek. Şu anda artık oldu. Ben bunu bir 10-15 dakikadır falan, 5 dakikadır falan böyleydi. Şimdi ben bunun içerisine salçamı ekliyorum. Sonra yarım çay kaşığı kadar tuzumu ekliyorum. Ve hemen şu şekilde karıştıracağım. Artık bunlar oldu. Şu anda suyumu koyacağım. Zaten suyumu çok fazla koymayacağım. Şimdi bunları böyle çok az bir karıştırıp bir 20-25 dakikada pişmesini sağlayacağım. Bu yüzden ocağımı kısık ateşe alıp kapağını kapatıyorum. İyice kaynamaya başladı. Bu artık suyunu çekince altını kapatacağım. Hele şükür sonunda artık olabildi. Artık baklam olmuş. Siz de hazırladıysanız şimdiden size afiyet olsun. Şimdiden afiyet olsun. Daha hala kanalıma abone olmadıysanız abone olduktan sonra o küçük zil işaretine basıp attığım her videodan haberinizin olmasını ve bu videoyu beğendiyseniz likelamayı, bu kanal hakkında ve bu video hakkında bir yorumunuz, bir düşünceniz varsa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.